Igo omosae oria araborie. Abamura mbakari kweboria. Eh, ore ekanisa buya. Eh. Eh, naye bo. Inche nomomura buya pi. Eh, oyo nomomura bono, yabeire vice Oya. Ebibi yaikire nkonyomba, lakini Yaikire nkonyomba. lakini timaeti kobori naki Lakini nainwe tamanyeti gokora application. Naki mogonkonya. Ng'aki agokorwa. Okoiraneria ore ase okoboria. Obosi. Eh, okay. Aye bori igoro y'omomura. Inche nigoro y'omomura nare kobori. Nasabire Nyasaye, ndetere omonto. Eh, Nanyorire batato rimo. eh bono. Naki ngochusa. Oyo orikire. Oyo okoboria are. Eh, nenyaroka. Gokwanerwa, Eh. igo ndigeretie nse amang'ana nanya- nangonya gotora. Eh, bono. Lakini baadaye kwanyana igo ng'onchogete nde nkwereretie omogongo nonche ribwati korwa ase ogotora ebi echae nonche nakoeria omogongo naki ngokora ndonge Okay. Eh, oyo nomoiseke. Ogotera bateba. Bateba ande yaruta. Tabako na kogamba, oonjoka ona gotora ebirabu bako na gokwana finally. iwa Nomoiseke tutaete gokonya. gokonya inche omoiseke oyo rende naante nanakamwana nde omonto nkaneri koyeta bwonde chikoruka bono nakoyokoeria omogongo naki ngogoko taturatwa mate ntwaboreria omomura iga tamanyeti kogotenenia para aye gwateneniwu ogotora echae gwakora koeria omogongo ng'aki tokogokonya Ori gokwana. Namanyararo. Number one, gekobwatekana ng'a ning'o gwa approach. Namba ibere, ya approach neborete abamura abange. Yaani eborete piara. Mpaka buna tokona gokwana nsa, abande mbare ba- ba- basinyire gwa approach. Abang'aki ensemo nibere tora. Mpaka isato. Otegwana Yaani approach ya omomura kobori gotenenia omomura gose omoiseke na enkong'u omoiseke agokoboria erimo otantana, obaparerese. Gokintagete goteba abamura mora, bari motararigereria moino. Gokonyora gwasinyiri pi, inche am here for free. Igwa. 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 Bategerera toregere ng'ina neri richibu ria abanto batamaeti approach. Omonto okoroku Isaka. Isaka nomosomba otomwa. Isaka tarengo? Eh, mosomba otomwa omoreta. Bono buna mara mwatebire for free, motebie ng'a piaro nabo emiaka ere buya, lakini bono enchera ndaerese yamborire, naende nabo ndoche omoiseke asegete gaki, oakora nomonkwanere, gose akorigeria oyo aranyore oyo morae morareng'ani, erinde agokonye emiaka etarakora ng'aki, eh ekiagera Isaka iga areteretwe. Naende agateba ng'a is for free, tori komoakana. Nara, nara okoraboria otang'aneti, boria araborie, bono tokorara. Ekanisa nigo omoadventista. Bori baria, bori babori. Omomura nanyorire nogochara ekanisa, gochinde ekanisa. Twanyorani twanyomani, twaberera amo. Twachesa twachesa tugesire twanyora omwana. Bono omwana oyo twagosana twateka ingotiga. Omotiga agende ekanisa antigere omomura oyo, bwana nere kai ingotiga. Twagosana. Omomura nobweke agoteba iga tari nyangi bakora abanyora na iga egetuki bateba ning'a inche konde omokione naye kore omomachoge totire gochia bokione baikire bagosagosoiri buna ateba baretire ontugi. Bono bagosanire, nkomanora are, Ontugi bono noyong'o, noyoye gose noyobwomete? Bamegeti batikonyora omwana batigane gose bagenderere komenya. Number two, enchera eria ba oboremereri mboganeiri, Bibilia egoteba ng'a Nyasaye iga angete divorce. Despite mwanywomanete enchera mwanywomanete, mwarosetie agreement ya obogima. So you need to persevere ase any challenges y'obogima. Omotebirie ng'a egetingiro nyomba enda isiko. Onye kweri Omwana ning'o ogotigara nere, nere okoreta gose nomete? oyo nere omanyete omonyene omwana. Otiga atiga Eh, agwasare gose bwango. mbaigwanaine ng'a omwana oro noyobo. Eh, motigere agwarerere nigo. Very good. Igo nari kwang'achire point. Achikonywa omwana madam. Yaya, tari allowed konywa omwang'ao. Aya, bibirikari, bibirikari. Momura gose mosacha tagwenereti konywa omokungu batiganire na omosacha oye. 21 verse 14 Leviticus. Togwenereti, togwenereti konyuoma nonya na omokungu omosacha oye akure onye otigerwe abana ng'a bono inchuo aye, erinde ng'ende nchikorenda abana abwo ng'a naende tonyore abande. Aye igo otimogete ekanisa ime. 21 verse 14 Leviticus. Tobaisa konyuoma omokungu omoboraka. Tonyuoma omokungu omoboraka. Gose oyo batiganire nomosacha oye. Gose oyo batiganire nomosacha oye. Gose oyo otari omwekungi, gose Gose oyo oyo otari otari omotayari. omwekungi. Gose oyo Gose otari oyo ore omotayari. omotayari. Igo bono naye ebinto binde kora bibirikari, naki kwaye koboria obo bw'omoerio, obe naragoteneine, naragotenena mwensi. Iga ekero omwana are omoke, Eh. akobera nere mpaka aike 18 years. Oh, ochire geserekari, yes. Naende Ng'oko eh, ng'okomosapoti, ng'ogosapoti omwana ekiagera ere nare nere. bono abwo omete right Omete. Igo nomete ogosapoti omwana oyo. Erinde goika 18 years, otugi kaira tosoa bagaterwa oboremo. Okay, ere richibu. Alafu Marion oria ekero gwasaba omosubati oyomo bacha batato kulingana buna omoyo one ogonsu onye bacha batato tari bobe nabo oko abande ne discount. Aranse bobe. Inche nakoboria naki nimbwate ebahati aorongi toganiri godate nere manye komoira for introduction. Oo, oyo nere oboririe egento gochakete agasaro, gose bono tari bo? Ee bono, aorongi, ng'aki igo togokwana amatuko abere atato iga moyokika, ogoika nka atebi kong'u omoiseke oyo omanyete ngokwana enduru omenye okwacha komonyuoma. Amang'ana ayio are, aorongi, ng'o oria okomotebia, abanto baria monyuomaine igaa bono riswali eri neriaino, ntango buna mwakorete. Bono soa gati. Ee bono. Kwanyorire your your partner or your friend mwamanyanire naende kwarorire omonto iga nare nabakoba pi lakini issue yachire abaibori baingirie ekati wanataka omonto ache oria batagete nere bagokwa how will you deal that with that? Yaani omoiseke onyorire omomura, eye sobo mbenyareti buya, lakini rende banchanire naende bwanchire sobo abwo nonye sobo omoiseke benyarete. Bono omong'ina nare agokoboria ng'a naende oche kona gonsuma, inche momura oyo timotageti, abatari origie omomura omoao, inki omoiseke oyo abwenerete gokora, gose nabo omineti igo? Basi iraneria bono, baria ritang'ani dating, dating tochakere dating, imoka, banga koiraneria ekio. Amatuko narenge abanto babwenerete kona koraa iga na agati iga iga meanwhile riaye introduction. Courtship teba less than 6 months. Teba less than 6 Teba less than aso yaani ase okomanyana. Eh, ase okomanyana. Eh, igere mobwekano twanyoranire twaboraniri ng'aki ng'aki okoroku nkorokuga nkorokuga naki mbwate ekero ekeri kereka ng'aki oroche eh nainche nabo ndoche igo lakini rende tiga Nyasaye abange. Bono gochakera rero buna twamanyana iga mpaka 6 months gose ekero twamanyane nonye emiaka ende iga tomanye gochaka bono gochakera rero. Ng'aki togokora? Maete amang'ana are mara kabere. Niko na jibu. Haina specific time but isikuwe fupi ama refu sana. Oh, igo toegane emiaka ebere iga, oyo gatato tochake bono introduction. Oyo otebire ng'a okorosa nere, onyore kwanyorire omoao. Get the point, take a step forward.